Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Hai teman-teman mahasiswa, selamat datang kembali. Kali ini kita akan memasuki materi inisiasi yang kelima dengan materi lembaga pembiayaan. Silakan Anda mendownload file dan memahami materi sebelum kita masuk pada sesi kali ini. Setelah rekan-rekan mempelajari materi pada sesi kali ini, diharapkan teman-teman mampu memahami dan menjelaskan kegiatan usaha perusahaan pembiayaan secara umum, prinsip dasar operasional sewa guna usaha, modal ventura, usaha kartu kredit, dan salah satu kegiatan dari lembaga pembiayaan yaitu perusahaan Anjak Bintang. Jangan lupa pada sesi 5 ini akan ada tugas 2 di mana mahasiswa wajib untuk mengerjakannya, dan dalam hal penguploadan tugas untuk tidak lupa memperhatikan batas waktu pengerjaannya. Baiklah teman-teman, sehat selalu, semangat belajarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.